Vikerraadio. Tervist, head kuulajad, kell on 10:05 ja algab huvitaja saade. Räägime täna sellest, mis moodi võtab üks noor perekond 3 lapsega ette pooleaastase reisi Tai saartele. Milliseid soovitusi jagab karjäärinaisest pereema kaugtöö tegemiseks, lastega reisimiseks ja võõrsil elamiseks. Ja külaliseks on meil Annela Laaneots, tuntud ka ehk kui Sootska Setumaalt või siis kommunikatsiooni ekspert õppejõud Tallinna Ülikoolist, igatahes oma kogemusi jagab ta tänases saates teistele ja ta on kirjutanud ka raamatu Minu Tai saare, mida ta täna esitleb. Ja saate teises pooles räägib Tallinna loomaaia kiskjate hooldaja Anne Salunem sellest, et mõnikord on just loomad need parimad sõbrad ja abimehed muredega hakkama saamisel. Mina olen saatejuht Meelis Süld. Aeg on edasi läinud ja ei tule ainult unistada sellest, mis moodi minna Barcelonasse mahla jooma, võib vabalt ka tõesti osta lennupileti ja minna. Ja meil on täna külas Annela Laaneots, kellega on hea rääkida sellest, missugused on olnud sinu kogemused ja mis soovitusi see jagad teistele peredele. Nimelt sa võtsid kätte ühel hetkel ja läksid Taisse koos oma perekonnaga. Ja muidu oled sa selline hästi aktiivne inimene, kommunikatsioonijuht olnud, õppejõud Tallinna Ülikoolis ajakirjanduse valdkonnas, samuti teame sind kui Setumaalt ülemsootskat. Kuidas küpses see mõte üldse, et võtaks kätte ja pool aastat oleks lihtsalt Eestist eemal? Tere päevast! Et ma arvan, et seda iseloomustabki kõige paremini see raamatu pealkiri, mis on siis rööprähkleja rahunemiskatse. Ehk ma olengi olemuselt selline rööprähkleja ja meie pereelu oli jõudnud sellisesse faasi, kus ma olin olnud lastega kodus 4,5 aastat järjest. Ehk siis minu kõige noorem laps oli tolleks hetkeks napilt aastane, keskmine laps meie peres oli 3 ja kõige vanem oli 4,5. Ja meil oli selline mõte, et praegu meil lapsed ei käi veel koolis, me mõlemad elukaaslasega tegime sellist tööd, mis võimaldas meil ka Eestist ära minna ja me mõlemad oleme ka varem mujal elanud. Et mina olen elanud õpingutega seoses USA's ja Saksamaal ja minu elukaaslane siis Kanadas ja Dublinis ja samuti siis õpingutega seoses. Ja me oleme lihtsalt kogenud, et kui käia vahepeal ära, et see annab tagasi tulles sellist ülevaatlikust juurde, ehk siis sa suudad haarata asju natukese distantsilt, ta annab juurde sellist suurt pilti ja me tundsime, et meil oleks seda tarvis. Ja kuna meie lapsed olid sellises vanuses, et ma mõtlesin, et täitsa võiks nendega minna, et vanemale jääb kindlasti juba ühteist meelde ka ja kindlasti nad on kõik sellises vanuses, mis kus inimese põhi iseloomu jooned kujunevad ju välja, et öeldakse, et lapsel kujuneb põhiline iseloom välja 3. eluaastaks, et meie lapsed olid sellises vanuses, kus me tundsime, et me tahaksime anda nende ellu jäävalt kaasa sellist rahvusvahelist tunnetust või konteksti. Ja nii me siis pakkisime asjad ja sõitsimegi Taisse. Kui enne Rasmus Kage küsis minu käest, et kas ma olen ise välismaal elanud, siis ma automaatselt vastasin, et mulle pole olnud see ka nagu mingisuguseks suureks unistuseks. Ja siis hakkasin ma pärast jälle mõtlema, et võib-olla ma polegi osanud niimoodi unistada, et tihti peale see elu ja töö, mis parasjagu käsil on sellise tempoga, et ei tulegi pähe mõte, et aga tegelikult võiks ju üritada lahti rabeleda ja ära minna pooleks aastaks või aastaks. Jah. Ma arvan, et sul on täiesti õigus, et minu elukogemus on mulle annud selle, et kui sa oled selle maitse juba suhu saanud, ehk siis sa näed hetkeks ära olemise kasu tagasi tulles, siis sa tahad seda veel ja veel kogeda, sest paratamatult on tõesti ju niimoodi, et kui sa liigud järjest ühte ja sama tänavat pidi 10 aastat järjest edasi tagasi, et siis tegelikult need kuud,
ja nädalad ei ole hiljem enam eristatavad. Aga kui sa saad omale kogemusi ka erinevates füüsilistes keskkondades, siis see rikastab oma elu, sinu elu, meie kõigi elu ja pluss on ju see, et sa saad kindlasti midagi sellist ka, mida sa ei oodanud, mis paneb sind jälle mõtlema mõne asja peale, mille peale sa muidu võib-olla ei oleks mõelnud. Ja tegelikult sa saad pärast aru, et võt, et seda mõtet mul oligi vaja, et ka mõne teise asjaga oma elus tegelikult edasi minna. Anela Laaneots, sa mainisid seda enne, et on võimalik, siis see oli teie jaoks võimalik tänu sellele, et sai teha siis tööd ka distantsilt või et see töö oli selline, mis võimaldas minna Eestist eemale. Aga see ei pruugi alati olla igas ametis võimalik, aga siiski päris paljudes. Nii et kuidas te seda tööd siis planeerisite Taist? Jah, et mina olin sellel hetkel, kui meie hakkasime selle mõttega mängima, et äkki minna kusagile ja äkki minna Taisse, et mina olin lastega kodus ja tegingi laste kõrvalt tööd. Ja paratamatult, kellel on väiksed lapsed, nad saavad aru, et ka ühe aastase kõrvalt 9-5 tööd ongi teha raske, mis tõttu ma olin ka kujundanud kõik oma tööd selliseks, et ma saaksin seda nii kui nii teha distantsilt. Nii et sinu jaoks oli see juba nii-öelda lihtsam natukene? Jah, et ma olin selle juba selle 3 aasta või kolme aasta jooksul oma töö selliseks korraldanud ja minu elukaaslane on meediavaldkonnas töötav ja tema siis kujundas oma elu selliseks, et ta teeb sellist tööd, et mida saab teha siis ükskõik kust, et kas sa siis teed seda Tallinnast, Tartust, Setomaalt, Elvast või Taist. Ja läks õnneks? Jah, läks õnneks, sest et Tai on väga kaugtöö sõbralik riik. Et internet on seal sama iseenesest mõistetav nagu meil Eestis, et isegi kui sa sõidad mingi täiesti väikse puupaadiga mingile väiksele saarele, aga kui seal saarel on juba üks pangalo, siis seal pangalos on kindlasti olemas ka internet. Ja see internet on väga kvaliteetne ja sa saadki seda oma tööd teha. Et Taid on sellest väga hästi aru saanud, et päris paljud inimesed tänapäeval suudavad oma töögraafikut ise planeerida. Ja et päris paljud Skandinaavia riikides elavad inimesed eelistavad sellise külmemaja veeta kusagil mujal. Ja kui Taimaa suudab pakkuda sellist infrastruktuuri, et see kusagil mujal on Taimaal, siis päris paljud maksujõulised inimesed, kes veedavad, ma ei tea, kevades sügiseni aja oma kodus, kodumaal, Rootsis, Soomes, Taanis, siis selliseks külmemaks või porisemaks ajaks nad võivad siis tulla Taisse. Et kui meie elasime Koh Lanta saarel, siis seal oli näiteks isegi Rootsi lastele eraldi rootsikeelne kool ja rootsikeelne lasteaed ka veel kõigele lisaks. Ehk siis see on lihtsalt niivõrd levinud elustiil Skandinaavias. Et siin Eesti puhul võib mõelda, et et te peate siis olema kindlasti nagu üüberrikkad, et te suudate endale seda lubada. Just. Aga see ei ole niimoodi, sest elu Tais, ma ütlen ausalt, elu Tais on soodsam kui Eestis. Nii et kui sul on nii palju raha, et sa suudad lennupiletid endale osta, siis tegelikult on Tais elada odavam. Et me ise kogesime seda oma naha peal. Ja te tegite samamoodi, et läksite just nimelt vastu talve? Jah, me läksime vastu talve, et me läksime novembris ja tulime tagasi aprillis. Pool aastat. Kui pikk oli ettevalmistusperiood, et see teoks saaks? Sest et lennupiletite raha tuli siiski koguda, eks ole? Ja ma saan aru, et elukaaslane pidi oma töö ka ümber sättima ja see omakorda ka võtab aega. Ma arvan, et kõige pikem periood kuulus selle peale, et ise välja mõelda, et jah, ma lähen oma 3 väikese lapsega Taisse. Et sa mõtled selle enda jaoks selgeks, mis on plussid, mis on miinused, mis on võimalikud riskid, mis on võimalikud kasutegurid. Ja kui see oma peas on selge, siis ei ole raske, et meil näiteks, me oleme õnnelikud inimesed elukaaslasega, et me oleme ka varem reisinud, et varem meil näiteks ei olnud sedasi, et me paneme endale hotelli kinni. Me sõidame lennukiga kohale ja siis vaatame, kuhu me läheme ja kus me elame. Lastega niimoodi, mina esimest korda ei riskinud, et siis meil oli pandud hotell kinni 8 nädalaks ja siis me teadsime, et siis me otsime endale elupaiga. Et sellist asja ei olnud, et me hakkame nüüd hirmsasti ka elukohta kohe pool aastat varem valmis
otsima, et noh, meil lihtsalt on nagu eelnev elukogemus näidanud, et seda ei ole tarvis, aga kindlasti on inimesed, kes tunnevad ennast kindlamalt, kui neil on ka varem see kinni pandud, aga noh, Tais on jällegi samamoodi see, et koha pealt on lihtsalt endale elukohta soodsam soetada, et kui sa siit Eestist suhtled, et siis saab natukse kallima pakkumise, aga see ongi, et sa pead seda teadma, me tegime sellist uurimistööd, me teadsime, see meie jaoks oli see analoogne krimmiga, kus me käisime varem kui nagu praegused sündmused peale hakkasid, on täpselt niimoodi, et sa lähed kohale, igal pool on sildid üleval, tulge meile, pakkume sellise innaga elukohta, Tais on täpselt samamoodi. Sa kõnnid mööda tänavaid, pangalote, hotellide, majade peal, igal pool on sildid hindadega üleval ja see ei ole üldse raske, plus inimesed oskad rääkida seal ka inglise keelt, et ei ole ka keelebarjääri. Aga miks just Tai? Miks mitte näiteks Lõuna, Hispaania? Seal on ju ka väga päikseline ja mõnus soe oma talveaega veeta. Noh, meie jaoks oli see, et me soovisime saada ka sellist kultuurilist kogemust. Esiteks, me oleme Hispaanias käinud, Tais me ei olnud käinud ja meile tundus, et meil on praegu võimalik minna natuke kaugem, pikemaks ajaks ja siis me mõtlesime, et läheks siis juba kaugele. Ja siis me mõtlesimegi kohe, et läheks siis Aasiasse. Ja siis me vaatasime natukene neid riikide, noh, mitte nüüd riskianalüüs, aga ikkagi, et noh, millist infrastruktuuri on seal pakkuda. Ja kuna meil on väiksed lapsed, siis meie jaoks oli hästi oluline, et arstiabi oleks kvaliteetne, et apteegid oleksid olemas, et ei oleks mingisugust riski näiteks mingite rahutuste või rahvarahutuste või asjadega, millega me panime küll selles mõttes mööda, et Tais tulid rahutused juulude aeg. Et seda ei olnud siis suvel, kui me planeerisime ette näha, et me tahtsime, et see oleks turvaline koht, kuna meil olid väikesed lapsed kaasas. Ja Tai on hästi turvaline ja lapsesõbralik koht. Plus muidugi on ka see, et kuna minu elukaaslane tegeleb Tai boksiga, nii et kui me pidime valima Malaisia ja Tai vahel, siis noh, me kindlasti me võtsime Tai, et ta saaks siis ka oma hobiga tegeleda selles autentses keskkonnas. Ja see Taisaarte raamat, mida sa täna esitled, minu Taisaared, see on valminud nüüd osaliselt ka seal koha peal. Jäi sul aega seda kirjutada või sa nüüd oled takkajärgi olnud pigem siin kirjutamas seda? Ma kirjutasin seda osaliselt seal, et kui me Taisse läksime, siis hästi paljud sõbrad ja tuttavad hakkasid ikkagi huvi tundma, et kuidas te seal läheb, mida te seal teete, kuidas lastel läheb. Aga kui sa oled kolme väikese lapse ema, siis on päris keeruline leida aega suhelda nagu mingi 25 inimesega eraldi. Et ja sisuliselt rääkida neile ikkagi sarnastest asjadest. Ja mis ma hakkasin tegema oli see, et ma hakkasin Facebookis lõin gruppi, et oma sugulasi sõpru ja tuttavaid kursis hoida sellega, kuidas meil läheb. Ehk siis ma hakkasin nagu vaikselt kirja panema et, ja pilte lisama ja vist isegi mõned videod. Ja sellest siis saigi algus, et ma mõtlesin, et võibolla nädalas korra. Aga kuidagi läks niimoodi, et meie elu oli vähemalt minu enda arvates nii huvitav või et mul oli vähemalt mingid mõtteid jagada, et ma kirjutasin tegelikult iga päev. Kas ma panin mõned pildid, kirjutasin mõne rea, teinekord kirjutasin pikemalt, ehk siis paralleelselt ise enesest hakkas tekkima selline märkmete kogu. Ja mingi hetk jõudis siis nende märkmeteni ka Epetroone, kellega ma tegelikult kunagi olen ülikoolis koos käinud, ta oli must mõned aastad ees ja siis ta ütles, et ta hakka põhjalikumalt kirja panema. Ja siis ma hakkasin põhjalikumalt kirja panema, see oli valdavalt siis, kui lapsed olid õhtul juba magama läinud ja siis ma hakkasin kirja panema. Aga ma ütlen ka, et nende esimeste märkmetega juhtus see, et ma tõmbasin arvuti ülemiselt riiulilt alla, nii et need läksid katki koos arvutiga. Ja siis ma kirjutasin edasi, aga lõpus sellise toimetamise töö ja sellise nagu takkaant järele vaate, et selle ma siis kirjutasin siiski Eestis. Aga mis ma ise nüüd olengi kogenud, on see, et hea on ikkagi ka kohe kirja panna, sest mingid detailid, mis tegelikult on hästi armsad, hästi olulised, need võivad ununeda, eriti kui nii palju huvitavat informatsiooni kogu aeg lisandub.
Annela Laaneots, me tahame kuulda hetke pärast veel sinu muljeid sealt Taist, mismoodi see elu seal siis pool aastat välja nägi, mõned vihjed ja märksõnad sellest poolest aastast. Aga ühtlasi pakume võimalust kuulajatele ka sõna sekka öelda 611 40 40 on meie telefon stuudios 611 40 40. Kui teil on endal olnud perega Eestist välja kolimise kogemus, võibolla mõnele eksootilisele saarele, kuidas see on toiminud? Kas on kõik õnnestunud hästi läinud või on olnud täiesti tõeline prohmakas kogu see ettevõtmine? Et võite oma kogemusi jagada meiega 611 40 40 on number. Nõnda siis meie külaliseks tänases saates on Annela Laaneots, kes on rööprähkle ja aktiivne naisterahvas, kes võttis kätte ja otsustas oma perega pooleks aastaks kolida Taisse ja kirjutas nüüd ka raamatu Minu Tai saared, rööprähkle ja rahunemiskatse. Ja head kuulajad, 611 40 40 on telefon, et kui peaks olema teil oma kogemusi, mis moodi olete kas plaaninud või lausa osanud teoks teha selle, et oletegi kolinud Eestist ära mõneks ajaks, siis kuidas see on õnnestunud, kas on läinud hästi ja kas olete tulnud tagasi, olles siis kogemuse võrra rikkam või vastupidi, oli tegemist sellise kogemusega, mida ei taha väga meenutadagi. No igatahes Tai oli siis see sihtkoht, mille te perega valisite ja kas vastas ootustele? Missugune see esmamulje sellest riigist oli? Jah, selles mõttes ta vastas ootustele, et meie jaoks oli oluline, et seal oleks lastega mugav ja turvaline olla nii headel päevadel kui ka nendel päevadel, kui näiteks midagi võiks juhtuda kellegi tervisega või midagi. Et ta jah, vastas ootustele, et kõik oli käe jala juures, lastega väga tore, mõnus, vastas ka meie ootustele, me saime seal teha kaugtööd, vastas ka selles mõttes ootustele, et me saime sealt sellise kultuurilise kogemuse, mis noh, jääb rikastama meie eluga edaspidi, et noh, näiteks sellised teemad, et me pidime lastega läbi rääkima, et inimestel on erinev usk, et miks väikesed poisid lähevad Mosseesse, miks nad seal kummardavad, et noh, loomulikult meie peaaegu viiesele pakkusse juba huvi, sest ta nägi seda kõrvalt, eks ole, või et loodus on teissugune, et on olemas kekkood, et meie esimene, vabandust, meie kolmas laps, esimene poeg, kes ta õppis just rääkima, et üks tema esimesi sõnu oli kekko, eks ole, me pidime rääkima, mis loomad seal on, et ta vastas tõesti ootustele. Aga kuidas oli noh, sellise suure turistide massiga seal, et me teame, et Tai on tegelikult väga, väga levinud sihtkoht ja sinna minnakse selliseks lühemaks puhkuseks, et kas see ei häirinud või kui palju seda tunda oli seal? Tai ongi hästi eripalgeline, et on mingisugused kohad, mis on hästi üle rahvastatud, näiteks ka see Phuketi saar, kuhu me läksime algusel, aga pärast kui me olime juba kohanenud ja me tundsime ennast turvalisemana, siis me läksime edasi väiksema saare peale, Koh Lanta saare peale ja käisime ka Yao Yai saarel ja mujal, mis seal ümberringi olid. Et sealt leiabki endale igasugune elustiil, leiab sobiva, igasuguse elustiiliga leiab endale sobiva elukoha. Nii et on olemas ka selliseid rahulikumaid ja romantilisemaid paiku. Jaa, kindlasti ongi, et näiteks me olime ühel väike saarel, lapsed mängisid ümberringi, mehega istusime, jõime teed ja siis kuulsin, kuidas üks vene keelt emakeelena kõnelev inimene rääkis telefonis, noh ja kuna ma aru sain, siis noh ta rääkis, et oi, et siin on nii igav, et mingisuguseid suuri läbupidusid ei toimugi, eks ole, meie rahva esindajaid siin ka ei ole, et peame ikka tagasi sinna Fifi saarele minema, eks ole, et siin nagu üldse mingi pidu ei käi on ju, meie hingasime edetanud issand kui tore, et noh meil just ongi siin siuke rahulik ja mõnus olla ja noh kindlasti on ka niimoodi, et noh mõned saared, kus on selline pidu elustiil väga levinud, et sinna mõned inimesed üldsegi ei lähe, et kindlasti ei lähe sinna sellised Skandinaavia perepuhkajad enam, eks ole. Liina Tallinnast on valinud numbri 611 40 40 ja hallo, kuuleme teid. Ja tervist. Ma olen tegelikult praegu küll teel Võru poole, aga pärit Tallinnast, ja. Nii. Tere. Tervist, Annela.
mina ei ole küll käinud oma perega, no või läinud oma perega küll päriselt elama kuugi välisriiki, aga me oleme käinud väga palju lapsega koos reisimas ja enamasti just Aasia riikides. Ja mida ma tahtsin öelda on see, et minu meelest on hirm lastega reisimise Eestis liialt suur. Tegelikult on lapsega koos reisimine hästi tore ja ma olen Annelega väga nõus selles osas, et see teiste kultuuride nägemine ka lapse jaoks on kindlasti väga avardav. Näiteks minu laps ei pea ka Tallinnas ringi liikudes imelikuks seda, kui ta näeb mõnda mustanahalist inimest tänaval. See ei ole harukordne. Ta on suuresti kasvanud ja näinud erinevaid inimesi oma elus. Ja seal kasvab ka tolerantne suhtumine, ma väga loodan. Aitäh selle kommentaari eest. Jah, et ma võtaksingi Liinale sõnasabast kinni, et kui sa lastega reisid või üldse, kui sa oled lapsevanem, et sa pead oma lapsi väga hästi tundma. Et noh, meie saime ka mehega selle sõidu ette võtta sellepärast, et ma olin kõigi oma lastega olnud kodus kuni kolmanda eluaastani. Okei, poeg ei olnud veel lihtsalt selleks ajaks kolmeseks saanud. Ja kui sa tunned oma lapsi, siis sa tead, kuidas nad mingisuguses situatsioonis reageerivad, sina usaldad neid, nemad usaldavad sind ja siis tõepoolest see lennureis ei ole selline, millisena sa seda võid ette kujutada, kui sa seda üldse teinud ei ole. Et reisimine on tõesti täiesti normaalne, kui sa tunned oma lapsi ja sa valid sellise koha, kus sa tead, et lapsel on tore olla, sul endal on tore olla ja see on selline turvaline koht, et tõesti need eelarvused tekivad sellest, kui sa ei ole teinud ja siis sa kujutad igasuguseid asju ette mingitel erinevatel põhjustel. Aivar Võrumaalt on meie järgne helistaja ja number on stuudios 611-40-40. Ja hallo! Tere! On hea kuulata ja neid reisijutte ja kõiki ja siis lähed laskud ise ka nagu muinasjuttu ja kõik, et peredega reisitakse ja aga noh jah, paraku no, ise endale jääb see lihtsalt jah muinasjutuks, sest et ühele poole kõige kaugev reis on, mis saab ette võtta on Tartu, teisele poole võibolla ehk välisreis on Tetseri ja sellega asi piirdubki, aga lastega on muidugi huvitav reis, omal ajal see Saaremaal käidudki oli ka vinge ja häge igati pidi ja oled tunned rõõmud no, lastele vahedust ja aga need eksootilised reisid paraku, need on jah juge, need on meie kandi inimestele siin on kõik on nagu ime nagu muinasjut ja see ei ole, meil ei ole see Eestimaa, meil on see Võrumaakene, siin on lihtsad inimesed paraku, vaesrahvaks ja vaesrahvaks et kuulab aga mõnuga edasi neid eietusi, hea teile. No mõnes mõttes on tõsi ka, eks ole? Et tuli ju telefonikõne tegelikult minu kodukandist, et ma olen ise ju Setomaalt pärit ja Mikitamalt pärit. Et minu esimesed reisid või välisreisid toimusid sellisel viisil, et ma kandideerisin vahetusüliõpilaseks. Ehk siis selle sõidu maksis kinni see vahetusprogramm. Ja kui veel rääkida Võru ja Setomaast, et ma käin oma lastega mõistetavatel põhjustel väga tihti Setomaalt, et nende vanemad elavad seal ja ma ise elan seal ja ma kinnitan, et Setomaalt võib saada väga hea kultuurikogemus, et me just möödunud nädalal vahetusel olime Seto talu muusiumis, kus avati Seto toidu nädal ja me maitsesime erinevaid toite, räägiti Seto kultuurist, et teine kord ei pea ka väga kaugele minema, et saada väga unikaalne kogemus, et noh, Setomaa on ju praegu Soome-Ugri kultuuri pealin 25 miljonile inimesele, et on väga väärt ja avastamisväärt kohtiga siin meil. Ja kui siin oli mainitud Petseri, siis väga paljud inimesed pole aastakümneid Petseris käinud, kus on täiesti suurepärane klooster ja sealt kaugel pole sugugi Pihkva, kuhu võiks ka aegalt sattuda. Just, et Petseri on ju põline Seto pealin ja kõikidel setodele väga hingelege lähedane ja no mis seal salata, käin isegi seal tihti, sest see pakub palju, praegu on Petseris olemas Seto maja, setode kokku saamiskoht klooster, Maariapäev, rada ja festival,
et kultuurilisi kogemusi saab kindlasti kaugelt, nagu näiteks Taist, aga saab ka lähemalt. Aga rääkides Taist ikkagi veel, et sinu kogemused perekonnaga seal pool aastat elades, et ma kujutan ette, et eks seal oli ka oma jagu katsumusi ja sellised kultuurilisi elamusi, noh, mille peale võibolla koha ei tule, et no ma ei tea, taimassaaž on üks märksõna, aga sinna juurde pakutakse ka tihti peale midagi, mida nagu väga võibolla ei taha. Ja selle kohta võib siit raamatust ka lugeda, et minule mõistetaval põhjustel seda ei pakutud, küll aga pakuti tõesti happy endiga massaaži minu elukaaslasele. Et eks selliseid asju tuleb ikka ette, aga sa peadki sellest teadlik olema ja siis vastavalt reageerima, et me peame ka tõdema, et mõned asjad, mis praegu Tais toimuvad, ei ole mitte nende kultuuriline omapära, vaid see on juhtunud tänu sellele, et siin on läinud hästi palju turiste Euroopast ja nad on ka muutnud seda riiki. Aga noh, lastega näiteks kogemus oli ju see, et seal on komme panna söögikohtade juures jumalatele andameid, et kas siis puuvilju, jooke, midagi. Ja noh, meil oli oma lastele alguses vaja väga selgelt nagu selgeks teha, et need asjad ei ole võtmiseks ega maitsmiseks. Et kõrval laud, kus sa võid süüa võtta, kui on näiteks Rootsi lauaga kohvik, et aga siis, kui on pandud sinna kullast aluse peale, et siis sealt ei või võtta. Et noh, ka see jälle eeldab tegelikult kultuuri selgeks tegemist lapsele, et jah, meil Eestis tõepoolest ei ole sellist kommet, et pannakse jumalatele anda meid tänavale välja, aga näete, nüüd me oleme teises riigis, siin on selline komme ja seda me ei puutu, sest need inimesed paneksid seda pahaks. Ja jällegi, sa oled sunnitud oma lapsele kohaliku kultuuri selgitama ja ta paneb selle endale kõrva taha. Aga kõiksugused riskid seoses nende loomade ja elukatega, kes seal Taimaal ringi liiguvad? No need loomad ja elukad, et me tõesti leidsime ühe skorpioni vannitoast, minu elukaaslane leidis, aga see on seal sama harv, et noh, sa lähed siin sohu ja sa võid endale puugi saada, eks ole. Et malaaria sääski seal ei ole, et kui sa just ei roni kuskile džunglisse, mida meie oma lastega ei teinud, et siis noh, meil ei olnud ühtegi sellist kogemust, mis oleks nagu loodusest põhjustatud, et me oleksime kuidagi ohtlikus olukorras olnud. Ja aeg selleks intervjuks hakkab otsa saama, aga mida sa soovitad perekondadele, kes võibolla unistavad ainult sellest, et saaks reisida? Millest pihta hakata, et see teoks teha? Tõepoolest rabeleda välja sellest rööprähkle ja igapäevaelust ja võtta aeg maha. Ja tuleb perekond muidugi kaasa võtta, sellepärast, et perekonda ei tahaks maha jätta ja perekonnaga on lihtsalt toredam koos reisida. Ma arvan, et kõik hakkab ikkagi sellest oma peast peale, et kui sa oled suutnud selle oma peast selgeks mõelda, et jah, ma soovin teha, siis lennupiletite raha on võimalik ikkagi planeerimise korral endale kõrvale panna, et ta ei jää tuhandetesse, ta jääb alla poole tuhande krooni ühe inimese edasi tagasi. Euro. Jah, euro just edasi tagasi piletid, et see on võimalik, ma arvan, pikema aja jooksul kõrvale panna ja kuna see annab lihtsalt elule niivõrd palju juurde ka pärast Eestis tagasi olles. No kes tahab lähemalt teada, missugused kogemused olid Annelal koos perega Tais, siis võib lugeda raamatut Minu Tai saared sarjas, Minu sarjas ja alapealkirjaga siis rööprähkle ja rahunemiskatse. Aitäh sulle tulemast saatesse, Annela Laaneots. Hea kuulda, et see kogemus oli meeldiv, ehk innustab teisigi, ehk innustab mindki ja meie läheme siin kohal edasi muusikaga.